Yo, but let's see this thing on Minecraft. Micro battle. Remember shoe. Oh yes, oh yes. Naširamo ekstra igru mini. Ne, nisam uspio skočiti. Ne. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Možda sam dobro. Idem ispod zemlje. Znam da sam noob u ovoj igri, ali dobro. Evo opet da je bila fora da vas ispavi, nastavim barem jedan klip Micro Battle. To se tako radi iz zamka. Oh my god. Ovo je cheater, ljudi, ovo je cheater. A, uspio sam ga ubiti. Vidite Apple, brate, ubio sam ga sa ovom, kako se zove, jabukos. Nisam se ni bio nešto sa sordem, morao sam sa jabukom i bio ne može ja jedem. Ili koji napadamo, poleti i dođe do mene. Ono je, ja još jedan lik iz crveni smo ostali. Mulberry. Ja ću ovdje da preživim. Svijem ako mi se ne sruši. Ovo. O, da. Dobro smo se sakrili u ovoj rundi. Vidim se samo lice. Ne nastane, imam i ovo lice. O, da. Vidimo da će neko da mi doći. Oh, no. O, ne. Tu ne ide. Velike. A, nije, mislio sam da je FK. Sad će doći. Ako ovdje počne se srušiti to, ja imam malo, stavim, popnem se i begam. Ja sam jedin od crvenih, te sam sad primijetio. Ko je ovo gubio? Tap. Nigdje ne piše, ovaj izašao moj. Da, moj izašao, ne. Nije me vidio. O, ne. Ne. Stupi. Beži. Pre od mene. Ups, šta sam uradio? Šta hoćeš ti mene napast? Misli da me može ubiti? Ne može. Dobro, daj ne dve rupe. O, ja na sve njih. Ovo nije fair. Ovo nije fair. Ovo su izdominirali. Ne vidim ime. Ovaj lik ima no fall. Daj, nije fair. Vidi me. Jedan je gotov, brate. Jedan je gotov. Oh my god. Moram ići. Sad ne stoji. Meni. Ovo je cheater.
Pa crkni više, koliko imaš srca je! A ljudi, vidimo se kada krene runda. Evo nas ljudi, opet biramo worker kit. I idemo opet ispod zemlje, jako je mnogo mala mapa, moći ćemo da idemo. Znači vidimo koliko je mala. Baš je malo. Da, baš je malo. Ne, što mi lagaš? Ne. Idemo mi tu negdje. Evo ovako. Čekaj. Tako. Ovo će biti dovoljno. Čekaj da mi lepše izgleda. To je tu, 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 tu i tu. Ovo je dovoljno velika za... Mogu sam još malo da je smanjim. Ne, premalo. Sredi, to je 2 bloka, moramo da sušimo. Tako. Ovdje je dobro mjesto. Pije PvP, gdje onaj cheater, kako sam se bio, on je mislim da je crko. Da Pietro, dobro. A ne, nije. Da Pietro. Pije PvP, ja ne znam gdje je on. Čekaj da vidim zoom. Tačni Optifine. Never, Cagu. Njih ima najviše. Nas je posle njih. Pa zeleni pa žuti. Žuti su trenutno najgore. Ma ne. Ovo neće, ovo ću da se uklopim. Ups. Ako mi skoči neki cheater ovdje, ja ću se ubijem. Što sam se malo preborio protiv jednog cheatera, onaj runde što mi skoči ovdje. I onaj na... Čekaj. Crveni su kod nas. Oh my god. A ga ja sam crveni, o bože. Preparam. Oh no. Vidi ovog mog crvenog. Ubijaj ih. Ću da izađem da ja malo kilam nekog. Pa šta si ti upao u moju zamku? Pa ne jedan. Evo ga likonja, dolazi kod nas. Ali neće moći ove noći. Moramo ići kod njega. Da, crveni, bravo crveni. Idemo. Vidi ga plavi. Moram da idem kod njega da ga ubijem. Fail. Ao je. Ovu rundu smo izdominirali. Hoću ja! Pobjeda! Nisam killao nikom, daj. A dobro smo se uštekali. Winning team 10 gemova. Da ljudi, to je bio to. I see you guys next time.